awak mangaji, bisa awak bawirid. Waktu iri ini, besok, waktu besok, waktu besok lun tantu basobok dek awak lai. Lai lah ko ka iduik awak lakik bisuak gati kikiro ko ni. Baa ne mi? Aso-aso nangok ni. Ma kikiro ni, ni Sarinam. Ni Mulyani. Lai ka iduik awak lakik bisuak. Kini ari Jamaik. Apo ari kini, yo? Ah, yo, Salasa ari kini. Sudah Salasa, Gabaa. Gabaa, Kamih. Manga untuak sataun lai kito baco, untuak bisuak je lun tantu wak iduik lai. Colah mandek. Barati sangenek lai bana wakatu iduik wak nyo, sadikit bana. Sangenek lai iduik wak nyo. Ndak lo ado sato doh baibadah. Ndak lo ado sato mangaji. Ndak lo ado sato sumbayang dan basadakah. Kasudahan ngku, tibo wakatu mati, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian ndak ada berguna. Mangko kami himbau sagalo jamaah nan yakin-yakin maulangan kaji ko, cubolah bapikia untuak mati. Awak bapikia untuak iduik je. Alhakumut takasur. Awak pikia mampabanyak pitih, hatta zurtumul maqabir. Ateh inggo tibo di kubua, nyo mamikian baa banyak, baa pitih ka banyak, baa badan ka rancak, baa awak ka kayo. Ndak pernah nyo pikian kehidupan akhirat. Kan pernah ambo sampaian, kalau di dunia 70 tahun awak iduiknyo, lah sensa awak ingin kamari mancari kehidupan awak untuak 70 tahun. Tapi di akhirat awak salamo-lamo iduik, bara kiro-kiro awak kumpuan. Untuak salamo-lamo ni, bara kiro awak baok. Bunda ka Batam 3 ari, ko nyo abih pitih sajuta pulang baliak. Ongkos pesawat je lah 11 juta, lah 900. Yo pesawat Bunda tahu kan? Jo kapa lamo tibo. Dari siko ka Dumai dulu. Dari Dumai naiak kapa ka Batam. Bara biaya tu, dari siko ka Dumai 300. Bara ka Dumai tu? Tigo satangah. Ampek-ampek, tambah oto. Di siko ka Dumai. 300 lo. Ha, 700, rancak naiak pesawat eleh. 900. 900. Ampia bet. Eh? Ah, oh, pesawat 3 juta tu. Awak 900 ka Batam tu ongkos awak. Yo dulu, dulu. Tahun baru bana, eh? Nah, yo dak bisa tu. Ah, itulah, ka Batam je nyo tu, ah. Alah, bibit 700 manual tu, ah. Kok ka akhirat, bara biaya gati ibadaik. Untuak iduik di dunia je lah paniang. Tuak ka Batam je pulang baliak lah abih pitih 600 juta, 600 ribu, ka pai 600 ribu pulang. Tu jalan darek tu, ah. Kalau jo pesawat mau 2 juta ge ongkos, eh. Tu baru ka Batam. Lah perlu persiapan deh. Kok ka akhirat, bara kiro-kiro persiapan awak? Ah, itu nan awak pikian kini lai. Jan pikia-pikia dunia ka dunia, dunia ka dunia je. Awak kini kan di kota ambek kalimpanan dek dunia ko kini. Urang lah bapacu je kini, bapacu maubah, mambuek umah rancak, mambali oto baru, sagalo macam. Sainggo indak takana jo Tuhan, Tuhan e indak takana lai. Jo Allah, Allah e indak takana lai. Kalau Allah lah indak takana, ah, baa kasudahan e lai ko. Nyo Allah pananang jiwa, panyejuk batin. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingeklah, dengan mangana Allah, hati sanang, dado lapang. Di kalau ado urang rusuah-rusuah e taruih, tando dak pernah takana Tuhan. Batanyo, "Baa kini, payah kini ngko?" je. Ha, tu karano Allah dak takana-kana. Tapi kalau lai ado Allah takana, sanang, sajuak, tanang hati tu angko. Untuak menenangkan jiwa, manyajuakkan batin, kito pastikan banyak zikir la ilaha. Lah, ni kalau ndak ado zikir-zikir, kadang lai zikir ndak tantu, ha, tu payah lo. Lai sato lo manggeliang lo, la ilaha illallah lo kecek. Tapi ndak ado hasil. Ndak ado atie sanang, ndak ado dadoe lapang. Apa masalahnya? Nan disabuik tu ndak tantu dek e, man. Nan disabuik nan tu dek e, mol. Manyabuik dangan la ilaha illallah, la ilaha itu je. Tapi hasil tidak ada. Hati ndak tanang, dado ndak lapang. Mangko tantu nek e apo nan digeliangan la ilaha illa Allah. La kalimah syariat, tubuah pado kito, af'al di Allah Ta'ala. Ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik, Allah kalimah makrifat. Bageliangan artinyo baindaan, baangguak. Apo nan diindaan, apo nan diiyokan, kan itu kaji awak nan sabananyo tu. Lah, jadi untuak sampai kapado itu, mangko perlulah kito mamperbanyak ibadah, mamperbanyak zikir, mamperbanyak manambah kekuatan iman dan takwa kapado Allah. Ambo caliak-caliak kini, baiak dunsanak awak, dunsanak urang jamaah, gai. Lah ibuik je nye, ibuik jo dunia je. Ditanyo nah, dicaliak nah, ndak lo kayo, ndak lo nampak dek ambo lah. Samo je jawabnyo mulai ni Murni, Uni Condong. Iyo, cek wak, sainggo lah tingga mangaji ge dek bausaho, ndak lo kayo nah lo doh, tek Pak Imam, takatunjem pak ambonyo. Lah tingga sambayang, lah tingga ziarah, lah tingga baguru, lah tingga bawirid. Manga tu mauruih dunia. Tapi ndak lo kayo, tambah payah nan ka lai nampak dek ambo. Sabo ado tabida tu. Karano Allah Subhanahu wa Ta'ala ko kalau diganggangan, paniak, paniak awak dia, baampiang ka Tuhan ye, tambah dakek ka Allah ni, ko indak tambah ndak takana dek gara-gara dunia ini, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan kamu tadayo, jangan kamu lupo, jangan kamu tahambek kapado Allah gara-gara urusan dunia. Kalau lah tahambek wak gara-gara dunia, dek apo ko ye? Dek gara-gara dunia ko tambek Tuhan dek wak. Kalau lah Tuhan nan indak takana gara-gara dunia, ko manyasa panjang bisuak ko. Nanti manyasa. Kini alun baa doh, tek. Kini samo awak jo urang tu nyo. Nan indak sumbayang, nan indak puaso, nan indak umrah, nan indak haji, nan indak muah sadakah tu, samo jo awak kini bantuak e. Kadang-kadang rancak lo bantuak e pado awak lai. Taba gincu e sampai ka katiak e gincu dibuek. Lah manggabo-gabo laki e. Patang dek baliak gincu labiah lo, ku makan gincu, ceh. Tagincuan ka katiak awak dek awak jo, ceh. Patah dek katiak e. Gincu ka katiak bausohan e, baa lah gati bantuak e beko tu. Ha? Bantuak lauik bantuak e. Jadi ambo ndak managah dah. Carilah dunia ini. Fantasyiru fil ardi. Bertebarlah di dunia ini. Carilah razaki, carilah rahmat Allah. Tapi hati-hati, jan sampai maninggakan Allah. Jan sampai maremehkan ibadah. Jan sampai malupokan la ilaha. Sabab awak lah awak raso lo, umua awak lah 45 taun di dunia ko. Lah awak raso lo dunia ko ndak ado ge raso e nan lamo doh. Kok lamak sabanta, sanang sangijau. Aleh, kayo ndak lamo. Bado lamo kayo, ngku laki tahu awaknyo bahwa semuanya milik Allah. Lah tahu awak maso punyo Allah, lah bansaik awak leh. Ana faqirun ilallah. Awak ko bansaik bilo diadokan ka Allah. Kalau diadokan ka urang ko, yo ado kayo pado urang. Urang tu baoto, awak baoto. Urang tu ndak baumah, awak baumah. Urang tu ndak bapitih, awak bapitih, kayo awak. Tapi kalau diadokan ka Allah, manga arato awak, jo angok-angok awak, den jo turuik punyo lai cek tu. Kali ado awak banyawa ndak? Tuhan jo punyo lai. Beko umah awak, beko arato awak, beko tanah awak, beko sawah jo ladang awak, hayaik awak, ilmu awak, kudarek awak, iradek, sakalam awak, Allah punyo sado lai. Tu nan ma nan punyo awak lai, ko ndak ado punyo awak, salah dah lai. Bilo lah ndak ado awak punyo, di sinan baru sanang iduik. Kalau awak jo punyo nyo paniang deh. Sawah awak, ladang awak, palak awak dianjak urang sapadan e, Dian Bentawi awak gai. Ni tantu Dian Bentawi. Dian Bentawi tu ubek tu. Ubek ano, ubek lapa. Lapa awak makan Dian Bentawi tu gak tigo kanyang po ye. Iyo, manga dimakan sado icek jam 4. Ah, lah, diulang baliak kaji tu ah. Yaitunyo, kaji tadi mampagunokan wakatu nan limo sabalun tibo nan limo, wakatu mudo sabalun datang tuo, wakatu lapang sabalun datang sampik, wakatu kayo sabalun datang miskin, wakatu awak sehat sabalun datang sakik, nan kalimo, wakatu awak iduik sabalun datang mati. Ujuik e mampagunokan untuak zikrullah dan beramal saleh. Bapimpin, baimbau, sagalo macam itu ndak sato je ciek alah jo lo lai. Ndak ado je mampia-ampia e. Kama lah, lah kangen lo awak. Ah, kironyo sibuk jo jawi e. Jawi lah banyak kini. Nyo manyabik umpuik. Nyo mano mampalakian jawi. Ah, mambabini jawi. Tu kan ajo e. Ah, baa awak ka mangaji ko, awak jawi wak ka balaki, ah, mampalakian jawi e. Ah, tu ni maraya ado tu. Jadi kalau awak mampalakian jawi tu ndak bisa mangaji tu doh. Baa ndak bisa, jawi tu balaki kan jo jawi lo nyo dak. Manga lo awak manganti ka surau dek jawi balaki. Takok bapagalekan lo jawi tu nah. Bapagalekan siko jawi suai ni ta. Ndak ado jawi tu. Ah, ni Mulyani baa jawi ni lah bapalakian. Bini jo Kamal, bajawi ni jo Kamal e. Ah, ya, jadi pala, tu jadi ndak ado je doh nan mambuek e takana Allah, mambuek e lupo ka Allah e sadolah e. Ah, jadi bagi kito nan mangana Allah, bagi kito nan lai bakaji, yo bana kito pagunoan. Sabab nan ka ditampuah tu ndak sangene doh. Alam barzakh, alam mahsyar. Sudah tu beko baru tibo wak maniti titisan siratil mustaqim, batimbang pahalo jo doso. Ko tigo baru alam wak. Alam misal, alam rahim, alam, dah, partamo alam zar, alam arwah partamo. Dari alam zar turun ka alam misal, ka sulbi bapak. Sudah tu alam rahim, sudah tu alam dunia, sudah alam dunia, alam kubua, sudah alam kubua, alam akhirat, alam mahsyar, dan mahsyar akhirat lai. Ah, di untuak mancapai fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, kini. Nah, mua nanti lah. Kini kan ado nanti, nanti lo nan datang ko, manga kini tu dipikian, tasakik lah palo urangnya je. Kini jawi ko dipalakian dulu aja. Lah tu yan manyenape jo ko lai, Pak Den. Ko nape tu? Ah, deh tu. Jadi di mana saja berada kaum muslimin dan muslimat, tolong sisihan wakatu untuak zikrullah. Nah, tu kaji deh. Salah satu rukun tarikaik zikrullah. Riadah, mujahadah, murakabah, tawajuah, dan zikrullah. Ah, hasilnyo tu mangana Allah. Baa caro mangana Allah ngko? Mangana Allah ndak bisa dek awak doh kalau Allah tu ndak tantu. Allah tu nyo ndak lo batampaik, indak lo barupo, indak baateh, indak di bawah. Jadi kecek Tuhan tingga di ateh langik lo kecek awak, samo lo awak jo urang Wahabi ko. Tuhan duduak istawa alal arsy, Allah duduak di ateh langik, Allah tu ndak duduak. Kalau duduak di ateh langik tu, sabalun langik ado, di ma duduak e? Ah, tu ndak bapikia. Jadi oleh karano itu, kapado seluruh jamaah, seluruh masyarakat muslimin, pastikan la ilaha, tidak ado yang sarupo dengan Allah ciek juo. Ndak ado yang sarupo jo Allah, tiado yang sarupo. Nan sarupo jo Allah apo? Ndak ado. Kalau sarupo babantuak jo lah, itu alam tu. Allah tu nyo ndak ado babantuak arah urang ko doh. Ah, baa nyo iko, Allah tu qiyamu binaf, Allah badiri sendirinya. Ah, baolah sumbayang, baolah puaso, baolah bazakaik, baolah naiak haji, baolah babuek baiak, baolah basadakah, baolah berziarah. Bisuak kito akan ziarah tanggal 24. Ah, pastikanlah sasampik-sampik balai anak rajo, wak laluan juo, sapayah-payah iduik wak, nan hubuangan awak jo guru tetap kito jalin. Supaya apa? Supayo dapek barakaik guru, dapek syafaat Nabi, dapek rahmat dari la ilaha illallah. Pasti, induak dunsanak, Allah nan bisa manyalamaikkan awak. Harato ndak bisa manyalamaikkan awak. Anak istri ndak bisa manyalamaikkan awak. Tapi baa nan manyalamaikkan awak? Allah. Ah, Allah tu nan ka digapekan. Allah tu nan ka dikana. Allah tu nan ka disabuik. Manyabuik namo Allah je tanang jo ati lai. Awak ndak ado urang ko. Manyabuik anu urang nak kalai nyo, minantu si anu nan patang ko baa dek kau. Sadang manciluik ayam badapek dek den. Dipaciak ni ikua ayam dek kau putuih mamakiak ayam tu dek kau. Ado nampak dah dek den nyo manciluik ayam, jo talua-talua den kuek dek kau. Ayam tu sadang maram. Awak dek bako tungku. Bangunjiang urang lai tu mah. Badoso lai. Samintaro iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Jadi ambo imbau seluruh jamaah masyarakat di mana saja berada, pastikan nomor satukan urusan dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Ado lah sampai puluhan dak? Nah, sumbayang awak lo. Di sudah sumbayang ngaji lek ko. Di kito kalau mampagunokan, kalau dikaji ciek-ciek kalimo lamo kaji deh. Cuma fokus se bana pagunokan wakatu iduik sabalun. Kok sakik ge wak tek tapi lai iduik juo. Ha, ko kaji lai wak. Kok bansaik ge wak nimun tapi lai iduik juo. Kok susah na tapi lai iduik. Ha, pagunolah untuak baribadah. Bialah sakik ge tapi lai iduik juo. Bialah kok bansaik ge wak tapi lai iduik. Bialah ndak apa-apa. Tapi kalau lah mati, ha, tu dak pandai ambo lai tu dah. Ha, kok lai ado anak tu dak nyo. Awak lah mati. Lai ado anak nan ka manolong, nan ka mandoaan awak, basadakah awak. Yalah. Tapi kalau ndak ado lo anak, ndak ado lo cucu, ndak ado lo kamanakan, ndak ado lo urang kampuang. Kiro urang kampuang lah dapek lo kaji baru deh. Lah mati tu jan didoanyo lai, ndak ka sampai gitu doh. Alah, lah karam awak. Anak awak sibuk lo jo manggaleh di Tanah Abang je, manggaleh di Thamrin City je. Ah, ndak takana lo mandoa awak doh. Ah, urang kampuang ndak lo mandoa doh lah, lah kacau. Ha, di kini ko, salagi awak iduik, ha, jan diarok aja. Den di kampuang ni lai urang 7 ari ko lai mandoa aja. Jadi tu diarok aja tu deh. Nan awak bana lo. Awak nan mambuek ibadat untuak awak tu, ha, sajak kini tu, ha. Harapan awak ko, fid dunya hasanah, wa fil akhirati, wa qina azabannar. Salamaik awak jo Allah di dunia ini, salamaik awak jo Allah di akhirat, salamaik awak salamo-lamonyo dalam kudrat dan iradat la ilaha illallah. Ah, manyuik aia lah dulu.